Агротехнологическай хайысхалаах оскуолалар салайааччылара идэлэрин таһымын үрдэтэллэр. Кылгас болдьохтоох үөрэх бүгүн сарсын Дьокуускайга үөрэхтээһини сайыннарыы уонна идэни үрдэтии институтун базатыгар барар. Манна сүрүн кэпсэтии федеральнай государственнай ирдэбили олоххо киллэрии туһунан буолар. Маны тэҥэ педагогтар методика, сир учаастагын докумуоннатыы, нолуогу итиэннэ үөрэнээччи хамнаһын төлөөһүн, үөрэтии аныгы сүүрээннэрин туһунан дьүүллэһэллэр. Бэлиэтиир буоллахха, күн бүгүн республикаҕа 96 агро хайысхалаах үөрэх кыһата үлэлиир. Маныаха оскуолалар үлэлэрэ ырытыллан, бастыҥнарга грант туттарыллар. Ол гынан баран агрооскуолалар салайааччылара үлэ таһымын сыаналааһыҥҥа кэккэ этиилээхтэр. Механа прежде всего бу КВС сценкаҕа туу учуоттаныахтаах. Материально-технический база. Оскуола холура төһө сирдээҕэ, бааһыната, теплицата, сүөһүтүн ахсаана, сылгытын ахсаана, ол барыта дьиҥнээх дөкүмүөнүнэн булуохтаах. Уонна хайыҥҥы бириэмэҕэ саамай учуоттаныахтаах Хас лааҕыр бу оскуолаҕа үлэлиирэ уонна төһө охват төһө охватый уонна оттон ол үлэлээн таһаарбыт туохтара түмүктэрэ.